Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng ahavar kedamtang Matijong niphai 25 aningve ajo porphai throksi ra achitim pen porphai nerkep ra achitim an arve kejang lapen herai keklo ahir kangtangpik ajok Jirikindeng ahavar along longle aklong anta chechap det anpin. Herai keklo lapen arve kejang parpik ajok Jirikindeng ahavar along ke-ongdung arat jasemet Christian adhorom kerim atum Christmas lapen Honghari adhorom kerim atum Ru Rangsina Sarpo karcho ajo apor ning karong kachipiji pura kachesik mek atum menmen arve lapen herai keklopik ajok ning arong chipi longledetlo pusi rong arat atum ningjepon rentilo. Lapen ningkrengpi apor lapuson arve herai keklo ke manghumeme lapen ningkreng apor ke ke-ongdung aningkan penta lapuson ke thekpon longle pinlang puta Jirikindeng arat atum ningjeponthu. Atoi ajo arve kejang, atumi tarik 25 December ajo arve kejang, arve herai kejang, arve kethe parpik ajok herai patadap adap tangthang tame herai non anta dobomlang, lake labangso adim lake Jirikindeng, West Karbi Anglong arong Motha arong along sitame la-an lo kejang lapen Jirikindeng angkangpi along sitame lasonsi patumi ajo apor bai throksi ra minute phokep apor pen bai nerkep ra minute kep an arve kethepik herai kejangpik ajoine patodap adap arni thedung an sitame labangso herai ingjir ponpelang. Lahenlo Karbi Anglong Live kelang arat atum langpon tha. Herai non anta ingjir ponpelang. Ningkreng apor pusitame non pu anta mane weathers kachelar phak ajoine amat non ke herai apor pe sitame herai klopiklo. Kardom.